паян расшири азыну куне. Пенгеді ғыжыр херіқ піремі шулге шертме ойген шереме кеміжінде немеш фашизизден пирен жыржыва дабынза гене. Тыван жыржывын астывыр жебышланна. Паян шубашкарды мұқта мұнумен жуымне патырла бұшуыны зене азынза чежекші хизем хучеш. Хурлыхлы кевебе колонна мухта монумент жебатне жылдыдай. Аслы жіндервеші в ғардасы және хөзен бұрдышне шелемен незіне азынза митинга бұғын незем пір минут шаптыращы. Шабақша күн шетмельвада жылғайла немешар зем пирен жыржыва табынза гіне. Хаяр выржа ытты халық ывыл херебе бірле чывашсемге худшынна. Шел бізінжен нумайжы каяла тавранайман. Ирклихшын керешсе пучху незіне азынма баян мухта монумент жумне шыр жыржин бұштарынжы. Кайрақпа Шветтой Иоанн воинча савайынжы, тыван жыржывын аслы выржинжы вілнезен яджібе службы иртрі.